Satu ekor bos. Dapat. Ada. Besar ya? Iya. Wih. Dua. Oke bos. 2 ekor. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang bos. Kita mau mancing ini. Biasa sepuluh pangkalan mancing ke dalam. Ini cuacanya ini nggak enak ini bos. Ini kan apa dapat ya bang? Tadi barusan. Apa? Tadi ngajar yang lalu kak. Ini apa bang? Raya. Mana? Tengok. Oke bos. Oh iya, banyak lagi. Oke bos. Dapat. Ada. Besar ya? Iya. Wih. Dua. Oke bos. 2 ekor. Oh bolong aja ya ini ya. Oh ini ke depannya pantai ulana ya. Iya. Mundur tak pantai ya. Ya bodoh. Bohongin aja dia. Digoreng enak ya. Hah? Ulana digoreng enak ya. Enak. Nah ini ya kayak gini. Udah lipannya. Ini lagi pesan joran jadi joran teke. Lebih enak kalau pakai joran. Oke bos. Alhamdulillah. 1 ekor. Besar ya. Iya. Bos. Satu ekor bos.
Apa weh? Aduh, satu bos. Bos. Alhamdulillah. Halo, assalamualaikum. Jalan, jalan. Jalan. Pak, Bapak mau ini ya? Oh ya udah, saya pulang lah Pak sekalian. Saya pulang aja sekalian Pak. Nanti lama. Balik dulu ya. Ya. Boleh nggak? Hah? Ayo dia cepat sih. Oke bos, kita udah diusir sama yang punya ini bos. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.